tata wana mwana mpubunura reremia na kuosaba sieso yoromotorito ngasoma gitabu gya Saburi 90 ebihungo 10 ngori baigwana ina nebuku Saburi 90 ebihungo 10 kanyo koigwana nebuku minoti ulio komanyase ebihungo bikolera miaka y'omonto miaka y'obuzima bwaitu n'emirongo 52 onye tole n'ekinguru eba emirongo 53 lakini wana obuzima obwo ibo boikire n'obukomu n'emikyando nibo weta bwango nainte twimuka twasira emyaka y'omuntu airwa komenya n'omagogo nsabini wetani ejaga 71 ega 74 mune ya Amerika ene ya bentoki eyomoro emechando wayo koma ana ekerarwete akoiwa omuntu atale kwa ngabendete ana ekero omuntu liria kware kona gokora kore bintu wana kini kora ndeli Amerika nande kini kora ndeli familia ya Amerika iwanda yetenda ndeli omukuta nocha yani ndado dabaki amangana ya kwani ruwocha gocha korwaza kana nesa kare buneri ikire bana kore tande nchiri asabantu bonsi bari moyo emyaka 70 yoko basamina gocha gara 71 paka 8 gatia nime change mesa bayiro yotara ayotoka menye bwana to okorera bwana kana ngata okorera bwana ngokorera bwana lakini utashuhudia harusi bila pasta haleluya inoko na wakana rogi ndote yaba amana na toire miaka toko menya nakija kwa Saburi hii naende tisaini Mungu iko na wewe abadama tuora kera litumanyo wewe gimabwaito rinde chingara jege jeno wewe njema nyenge miaka anko menya amana na ngene ngoike asegete rinde na kuyarigania Nakia kara kara samye krasiesti somorandi kianda Mungu litano ewate abanga abaromayo mbama nyete mabagaroki mwenzingo kutore bono tu ariganye ekero tore moyo ne abantu arara turare turno gosemeri kuoge mubakare nakare Biblia wote abanga abantu babere ama akurwara onduya ondarwara otigaro chandegete lakini Biblia ntabiri nemo nani atasoma Ayubu 21 mstari wa 23 mpaka 26 Ayubu 21 verse 23 to 26 Omonto yamaga kuora no botene nkuomange ora no botare ruwansi na ore ndire muya yarire tera kuora 26 na teo omonto yamunega kuora no botene nkuomange ore no botare ruwansi ore ndire muya ebrandi bia ebichire na aichire nemeseto aratigerairo abangena nintutowe kasa matanga twariga nyesa ndugu dodana oyara gati no nyokure gati moka ose koyo rima no nyanda bera yarengo ati gati ibona sa ndugu twara ngikyara twa mayanga gati moka enjira twa mara nande ose towe kasa dodana baba echeti na onjoka na bara ori baba kienu mjege ne onjoka emeseto ya mauga para tena ki Ningi yakolera olakore ndubuya no kyagera ebirandi bya yabichire ebirandi mbintoki abana nyasa mozeze ni nabarabo bana mukungura arabune mboro rubana mbaje sukuru omwo banyeje kore ndubuya nende baje koiba ayara sigaya kaba kunya kwana sukuru kai kasigi sibuno mugandi atara matani ngaro ndako mundisa bwe pigi toko tenne cheke ine kali kyaro je to pigi
Linde mugore pikipiki yagende ngokwa muri kiremero abando mwana okorete fonzo tataiti kuboira kosi yoko medenga na basame ayabana bo bakoliko ende arataga na kuliemere mororo ino mwana kosi elinde mirandi bichora ntoki mirandi ntoki chia account commercial naere bakreis inaende sake ndio ikuiti naere elinde abana babuna kwa basame tuyoya kende kabaga na bwasima yabana kimo binasi muraila marentango nyegitali marentango bati marentango ekyagere birandi ngakinye ano maete nonyana gawo kwete nonyamara gyotare gocha kuye wa danga narengenge ana kinyeria ro kanji kuye nkiate abarego ekyagere mesatonga kiere agaba Sulemani atanga nonyankende kwa nyorire Sulemani yani wone gracias di morandi atanga nonyankende kwa nyorire ka kama ekiaya chochote chafanya nini moyo ndete chiwe sare ndete ayana yanga takora tengo madumnanga swami abana tingo nyara kwaza bakayo ndotira bateba ayo makore nduya moyo ndemere nona bujinza moto ndeniga okwa ore no robo moyo ndeniga okwa moyo hata nakanyara maya yake Ukiweza wako jinsi tamu hawo sini kwa sekiro ndiri moyo tare ndiri alawo sini baba kwa na wewe kwa sekiro baba ngane tu ngaki o montare wazo ko nyamba ndo ko mogaso angana bana tare mogaso o monta kama sanjo mogaso karanga ki ora na kia bara Jeremia gate abanga kwana ayana ro manana gate ba anyo montori gati wato gira tabaze kuatoka lio ma o maini mwaye tabaze kuatoka likisami tabaze kuatoka lio mwanda uende toye uana manyetenje haleluya ekigioka Biblia tabanga kala makonda ko batuba kaliko manyango yo ngarama no peso ni Miriam yako batuba bosi nakalata ki bare ngane tse ora kinara bataba Samueli awana 9 Psalms 49 verse 10 49 verse 10 Kosi baba manyetenga nonyana abantu abangaini ngo kwabare nawo gona abara bari namachara elinde batiga abantu aba bakoyire kinibo cyaba bazimba manyete mwazima dogarazeta ndoma dengoro kungo garateki mukoro yakiye ko abana naza matanga abantu bari agiriye daikareleti barabuga minyeto cyubukire abana tware inga nendagere bacyandite nakiye ko arabamenyeka ya nege sangira ko nyabotonda ekyara bonzi bamanyiraho barabareki nakiye ko arazabera batanga kibeza ko arado to mujyango bone ncyasirete ekinondogi Kinere toro Kutwara wako mwenye chande Zani yanako mwana Nando saka swama Matayo sana nwe mungu kumina Mwama gana yare Swama Mungu kumina mwe Sana ibere Ikumina bibere wate waiga Nabando simurigetie Abantu Abantu simurigetie abantu babakorera ino Kera ina Amachiko Namagana babani Haleluya Anya botageta matanga acha kola maya nayo se matanga ngo abantu bande Anya botageta acha kola runaya ora bande Mwana kungu wale menyete isiko Ila menyete mamagana na yatabu ikabuwa ye Aya wakara ya Ekeraga kama mete nyola matanga wale Ona kumana ndia watinde Na tinde kubano Umugano yara Ekawali ngane ila Uche kera Ukariche Utachua ujuji Wala chaka Etuwe kwenye na mecha Bantu bangu etuwe kama Etuwe kama ngangu Anya niko wako sasa niko Anya niko kama sabura sabura Anya nechina za kia kenye ukabo Kusaja na hali kenye
natura kare ekara Biblia yake yaba adosi yake tiokore na barama ki wanta te wana na tiwakingo na korigia tabe kona wantenga na tiwakisachi ngatira abwata naenda na tiwakisachi yego sachi kurue sana ngana na kai ure mwaga tebire hai kona gosachi kurwa ngaja konyora iga umuntu etana konyora mechando yago sekerere mechando mwana barama ngana takia kare ko mukumbu akwere ekera kona kora morane one wale mwana kuona mketu hapo sangetelera na mchaleti ekiagara muntu etana gokwirwa ekera ko bosorwa mwako oje batara magakiera kinkete bana mwakara agati to tayara yo bakwere oya kama tabita mwira omasaje haya makiare ole Biblia watara matito maineka nyasaye tali wapale mwe cheche ekiyosima kana kyo garaji ona saba ndo yanje to tinda chereme chando ngaba se kereme chando ndio batinda chime chando ayo temelengere huko mtaa ayo job okomsa okomo ayubu emaga sabuni esori ere sabuni mweno oichai chora hapo ayo temelengere huko mtaa ayo temelengere huko mtaa okay ya omuntu tali nemechande hoteli na mechande era hoteli mechande hoteli mechande era utachira era utachira she abo watere yani kaiwe kuminga nkende omanyore sapo bamba isiko no kuminga ono rige sokare rige miyega ekiagara mama na itara ikaburu ye natu wakimona ko yende Biblia batega asaba ndo bari bwata abayiboli bare moyo nabatenga mangana ya bana jidiko samara bana ba Miriam ronda ketenso mero mesangire kano Biblia batega bwata kana mangana sia kuaniriwa ingana ndiye ya kwa no ile ya Biblia bana Biblia batega Psalm 71 verse 9 asaba ndo bari abayiboli bare moyo verse 9 verse 9 Hata ya. Anya sawa. Otore kwa gaito. Hekobe. 71 verse 9. Kama sana. Najua. Akara chinguru chia abachi angera ile. 71 sawa sawa ntwara karonda ye. Ya gotire ndo baisa wonchwara. Karonda na gotire. Ontiye ekero chinguru chia we chira abachi angera ile. Ona basura omoyo yara moyo baisa como chuara etiaya omoyo agare chimburu chiaje amana nini chimburu chiane ninge kagera imondo tambione barabo eti baisa como chuara akara maya bakarima kanitena under the blue sky you can't stay here. Bwana matendo na under the blue sky. I'm the one who is staying here. Hallelujah. Elina mukaya mayaso kunyara. Oyuri wari yenye. Elina sesemie. Okiara kyogo simeka. Niyasadi koleteji. Na wala chuaro. Ayaba oba kumala. Babu chuare time sifo. Stara isate mungo mine hata aroma hokole mungo. Karare merenaki. Mama ojore. Mama. Kabona so ngorima na nyoto marebi. Kaya menye na ndera bako kuarangia. Akaya jira makero atika kekiana bokobume, anyera kalala isibatania na rutu. Biblia ta to baiso nchiara. Ekeronda ade na gotire. Kaide naye anya banjira bokorenda. Manarani. Kana ndo bote nakono. Abande mbale banyare ko kabarawi. Kana baragia bana mugaro muchio. Bwana kama tele to korenda na ndo banyara kitande to maro. Naye kukwale dini. Ande manjira bokorenda. Sombe ikwale ne baziti. Sarantumane baziti. Anya sai. Baba wonchore karonda abena gotire. Baba wonchore karonda abena gotire. Na merechi mbuche charangese. Wikambe naraye abantu bebyale bibo kibocha chao naye uko endwa kaka wewe
Omweka ako maeta ni nando batenge kuna mokurwa. Ena eri gasigwa tigire. Kwa girare yotera. Naye gokorendwa kabo mwarara sokorendwa. Tako mumune chiko chinsagi. Omotago etana chie ende sinde ko chimono ya bagere ya bwakanire. Akere chire mureka. Ara eke. Naye oroma orendwe echibagaka baraume chanda ti. Bagaka nyondo oye kubaika. Nyoba nyetora akwa obore mumanye gwatuwo. Ekina giyo bakera abachari. Ngabora mama obore yitari. Kwa ajo akwaliki. Dai wote nakanda kwa ruro elinde bintu mukaya mai. Wewe. Nuna kiyo kyabaita. Amana ba yamo. Nakiyo kyabaita. Wayo kujema de kyabaita rede. Amukana watara mwizo kwa tero mumurabo le muchi ko bere pipi. Muchi ko. Ngasa ya tono remo elinde kara ani ayo ko komanya dinga na bajara kwa tero muchi. Sawa na wana. Mimi wa Biblia watara. Isaiah 28 verse 19. Baba warene kuomera roboro. Na ungana kwa kudiyangu. Kwa bata angambara ngere nibatera musoye bana wakyakana. Karimia 5 500 aga nenya bitari. Kara ngene kibase chiko ganda yo na batoko na WhatsApp amasadi betera kala ngai. Onya tariba, onya bora mumwati na mumukura atuli ali mama yana bitari. Roboro boro ndo kanya tora atoboro. Toma. Huna karangana. Karangana mechande yera ave kuna hocha. Nayo banyore yera. Neve ekuna hocha emambia sema. Omubasono betuko. Yera mechande nevero kwa dokia soko iwa amana yo atumirwe. Aranyaya atumirwe. Omolene ni hore. Omolene hore obienge. Omonta osina. Lekemisi ni okere ekenya emono. Omonta tayari kwelisa. Kawa minto. Leimu arenge mane ekaba babutwane. Babere baira na maate na babere baira na wai. Akarola chokwatera bamaba. Na borate. Aya nkwate gutira. Gake. Oro rende. Utako batera kere kenda mubye bange. Elinde no nyankura te yabetwa. Cyaba ngo tatu mintere. Tigati mukasi yota ya Yesu. Ekyagera rata tigati muchando. Wana nabo abona atamuno manyete akaroraku. Oko menya moja mpaka katoja ugonyo Yesu anduki. Na lete linko yeye kinzate kyara bona urichi ya kendi nyenye nkeya. Na Biblia watarango nyo motoe moyo. Amenyire myake menge. Nibabwata abana ligani elimo. Mwe kutatinde kuna mazikani. Yani mwana kwere tende yangina. Ngara batari beta ni muntu. Ayarobuna bantu bakoshike. Mara yeye tabu kya Ecclesiastes. Kurani sana mungu mitatu. Baba ngana ajali. Na yego kona kwa moyo. Basi matanga. Ekiara heshima ya mwisho. Yeye ngencho. Beta ni manyene ilikuwa ibere tu. Elinde mwana kwa ngala na omugako olaba yemo muya oba yemo andu mwa bateji. Mwa rengo na yetige ligasi. Wongi tatara. Naye kana kule banga. Ekiagera makweli naro. Naende tuenzi kwa tole. Nobo gimabaka na karenda. Ekamba niende ne angete timu. Angete timu yani yalo zikunga na marandi aja kaya oranya konenda. Naende ekamba niende aja kanyara ngora kutuka Biblia. Nkanyara ngora nda angete timu. Nalo ndabaliye sasa ni ruja. Akora aja pia yako gande kanisa. Ekiara ndo yako gande kanisa bali batamu atiba ko na korero manana abaye. Huyu amana kurudia watawa. Job. Ayu. Ayamira kwa sababu mmono ocha ayu. Ono ngoro shirini hungo bitana baka saba. Kama chengo bwana kwa nyamane. No yebuye gakienke. Mama kwa bwana hata mmoja ngatumia sae. No mwenye. Karena isapa bana wanene. Huyo tigoro. Mumo pia yika samare. Yika sirikare na kare. Buno banyira bwaye. Elio. Amuna amore
mocho mbabonye omuntu olinga yaro ekyagala galinga omuntu mukinu naende obweta mali ora abantu bakweyire ekyagala wenenete akamuntu kane kale kaenenete asege tabu byokwirabera biturana metakitu bazimintiri akamuntu waba oma yesuruni yesuruni akakakozesoni bonakako gakeba nyasaye ngabantu abange bangete dini mbali nyasaye sese niba atuwalire nakia karo muri amaka nasi yesu omemori nyintinda parentoreke nini yesu matebya machiko komi ate abai na nyankuru wana ninkorateki ene yo madenga wana ane na via ene na leo batata abagata sana akanyiyo wesio kuya tabana na orore ngami kaswa sekela yesindani kubomo ndakaswara ina ate bro bantu batakae na ano yene sengi na nabwa ade kore kanare bomo kana bro bataka na ade kubomo ine madenga naye karo kubomo taka pero tuara basani ora ni kobe kande mungo saba kana na yebana basani tumwati na ina bantu babiri ndako kadeti etiara tumwati ngongi ndere tawataba amana to konya tuanje nchiri naende tuanje tinu abantu bani barako na kotangana angara bana ade kanisa na lakini yasenge njia nyarebe na nyarebe wana kia ko randa ko ande kanisa mwamu yana inete akara ngore boika kero moto gara amoligo bada kana ko ko yana ko karateki nakia karo ngore ade makase zibiri abago ko kuruona kama ile de to ngore na batiga na tumoke etara baba bana tu eko na tunana kana kana ko tamira nyarebe na ngenji kana chukura mna chingoje hoja arana amore komo Kamara kama. Yaro kwali na mwe mjumbe, elida kwa masabara. Lakini hiyo timu ya rotoka na tiki. Toya. Madani araba ankona. Eke omben kere naenda kende ya kamera. Eke omben kere kele siwa. Biblia bataba akanywa maru. Eri bataba sibe. Kabunge katinka na tinga shamba sinanya abantu. Aka ansetamo. Ekiora Biblia bataba monda nywa maru. Awana dana hayana ara kama nanda ara sinda. Yana na mali kumuna batera. Ayo tara agenda kunywa ara. Logi de dotara. Bakumwa mutano masaja bara kunywa. Ayo moenda ende. Erinde la kunywa nywa tete. Erinde kuma kuna na manana sesoi ya to kana no mungu tu akale teki. Ekiora Biblia dawo ora ndaba kuma kamanga chini. Agenda kunywa mwana ande yanya kuwacho kaniye kwa samba. Ayo moenda maana watakutana na Mwenyezi Mungu. Haleluya. Yeremia 25:27. Sasa ndio ndio singali na aliyopewa. Ndio badalwa ngamba tabia mangana haya ndio chakayo. 25:27. Natumai mwende asenge asenge ile ndare asenge tiengo aleka ni wekara tena marana para tare segi ekiagara mpaka ndonywe ando metoka shiboko okoni yajo motaka ando beke pasia otika sakorera yaro ro ikabuwa ye pata kese ona marana ngo kurwanya rese ngo kagore ngano ngano wake getugi erinde onyore okwayira bekiese getugi keria omugo tanga niyo tu ebirunda yigedara nyeto metu ukonde anore omade Biblia kongo kiga ako tabanga banywa maru abara akubotuko nanga go itwa bari go itumo gaso nakia bara moko wikara mo digi batangazanga esare konywa wana ato beteta alama ate tari ngeke ko bakiachari 2 Samuel chapter 13:28 awaterana abisoromo abaterana mokemba munoni momotiganyo akatumbi momake sawazo yama ngaba abare bani kama mo 13:28 second Samuel 13:28 Ote abisoromo ataka sambalaye akabateria Maria ekera munone anyura tindiro na moyo ekeronda bateria na mwaka munone
ya huni mwagi gaima mama itakwe wani mama itakwe mama itakwe asiwanaye karo baba bagina na bande ne bere na baro na ande aba bakunyu karo kubi wecho mwaka tare kunywa omo yalala mama aruge kawa ko joro mo ne batina na njira ko ande bila geti ete no ko chojja banjo no katare ko tiranga mama abagaka mutare kunywa marupa ka banyu ekiara mumia kanga kanywe lakini wamanyanya segine ko reteki naende ala ko na tako karo isaya isane mungu kome na kemo kara nyora kende alago omomo nyene na bare mo chumba na ale kwana angaje bana kara tika tora ali chikara lakini ke mungu mama ngako yi ngako ni dawo chwa kora ikira makoni sana kome na sana kome na mate obo ina obo abako loka mandi tunya abako loka mandi wani ya chikanyeni nyuma batembea abo yako ndio kodera abo na kome tuko mwa bukia orinde dubayo yo yana samba na kuda wachana chala mayata iyo nako chika ona bali mo kunywa kanywa maruna chiza chiro lakini nyura esegi niyo ezazo magabu isana komenye adama asa yo asa ba kura tonire na kwanza mimi mwanetania karango ananayo asa yo asa ba kura atonye na wasa niyo mwana ya tani karango leo yo sama chiza ora wopanywa anyanga asa ba kura bareki atonire Wangira ngentero ayakende genzo kunyara okara mbiyote akende genzo kama ko ayo kunyara ko korane chingu ekiare mazemera mere motela koradiki Juma nare ngentero manna biata kanya ko tokurwa naye ta ko genda se ko karasa mo ko tokur msherese ni ase erinde ko wanda mona karanga ringa ekira kineke ekenonje tingo jumwanja gakoreke nanyana mazakaraye yuraji tako pori ko mo matiranye ba chokor kararo ai ngana yinderiri kiro akanyara na yingana nderiri kiro ditaje ko lipese eyoji ya matanga nayi mukige tambo kiro anyana nda bawe kabari kana na arwani nese yendia wana kondorendo wana wakati mtu wana ndo tarinje huyoga wana kaba na raro otukoze yo monto ukara bagenda agatuemwa abaga chibugu tuna bara mumbara ekyagara gantwa ochukoriyo chikatege robo to matanga na marua moita lakini kwa bariki rwani nese yeraji alimoro na ande chandoke akoba lakini mwana na tabanya batukurwa nayo banga banyanga makweli nao ngongo dumamboro beta ni piembera naende kwenye sara che okoboki okole jinsa mawere okoboki ukole kumabra kare kare nokoboki ukole sira kwali aba nambare na bagaka batata ngitiko na ande tini aba tani aro gotire una tini kwa tingu una andu wale te merita wale ti lakini ya bibi radio tarao tangu mkiaro metenga ngende kwa ganda abu aone tere ndini radio siba ni tu abanyete dini tu akara na ale dini ubaka digete dini arasoa kubwa wana anabatwa tingete kerirandiri komugi wasomoy tu tingete dini ngakara deki Biblia kama waraka na wanina ndanya rekane asiri te Jerusalem na ndio mara mingi nyimbo bado sira ekiagara na baba kaya tuare nyimbo yao ni nchwe kanisa kuna bana ndio ndio kwa sababu abane bado wake kwa ande kanisa ngatai kwenyara lakini kile marero kitu nyara ara timu jara ko tosera ngo ko joro monda kan tamarite badi kana sima ko kwa kanisa aparacha ate kitabu mwili tangani bana naye anje tu anje ko ande kanisa Orang kirare ngentera amana na tiga pakoni naye yari gani ekiagara karukoria mali koisa na emungu 25 omukungu na rengo orikoro hoto bunire mukuru manyinga emyaka 11 ne karato bizisondo ekare akatwaro bote akarena imyese kugenda niko ikuno makala yanga ora kuna mwaka ika nganda nyore kuryani wa erinde ga garaje sabo
nchiri. Kakeleke crusade wote mata. Oku wote na crusade ya mata ero. Eka bwata bakwani. Wale kuana muya. Kuana muya. Unayo kare so migenzele muya. Ndiko ibata. Kuana ba. Kuana ba. Kinjinga ne ni mko ndiri. Ndinga wote ya muya. Mangana ngwite kakaro. Ngana wote kibao kuana. Bueno, umuhanda n'uburengo butunya na Yesu akaranye sako na chinguru cyandure naro nabari bakomera wana na chinguru cyakomwe muratonwa nayo wote kose ko ikabantu muratumira ini rabo ikumo ndabo kurye umuhanda umeze na bore timi batumira umuhanda kumata kana n'imba akora nabo azinyeso ndio lakini yakije sako kwa na tuwe ekiera onyene bitina mnande yamo lakini ana boche tini tuga kerae to yoke bana magate tuga kerae ta yoke bake aya pare magi yoke obo no banda ole tini obo tunya na Yesu lakini nda mwana na leo obo tunya na Yesu lakini li barona ndaya mo haidi tukumeti obo chaina ndaya mo lakini nana na ora ya banga nanda sora ndo ngoba na yani wadajibele agi tigera abaiga niwa nayo yo kona korea ni abande bali tumayo muko ekera ko niwa Yesu ndo tare abai tarasa jese mo erinde kawe abantu bakona kuona kamanya Yesu erinde kamoteria arangiye ekera maisha ta baradake era ndo Yesu wana doubt wala yotoke ama avera akaramiji sabari seto omuganda no orenge orebara kabera kira otubere kira otubere ndo batara yani biliba ko matari kira ameta bwata gendo ona ayendi kuanza kutigera bande kanisa kana aranga tianda batigera mwako tianda ayena aranga tindo kiese ko ngira gonchi tatimayo bakandira kwake liyo muno batigera tini abayanda ka tokora mwana maya ko hochera mwana yala sasa tamuacha 17 Mungu mitano na 6 monde mwensi okolile yo muntu watigera zara tini anamenya serero na menye seta menyi nombe akia karakara kwa tigere dini ama kuja huko kwa tigere dini wewe mwacha wana jamaa zabara digandolete itadada zabereke moka mungu wangu itadada kuna zabereke moza kwa manya na wonzicha erinde mejando yako mia ndio tabana tokora mwana maya anya kwa tigere Yesu oyo zaja na rohi ndana watu ya ndana neti maya bali mbaya kwenye iwa kaze meeting no mwaba aligere litaliai wala wajadira kwa mangacha na asenge nje kwa tiko manene asenge nje kuna komentarajia bantu ase nini matinde na ewuti na hindu kyo motanye kanyere hii ndako kwa ndo jabu kuoli wa mtere manya lewogera ele ngoro kwa muntu wako ndo obuleka kwa nane na nyeto kwa ndo kwa muntu peke yake nane na eta kwa muganda ukona kutunya na Yesu Yesu yetaba bantu bande mbara Yesu Yesu chawi amisira basa ina ya sauku angi Yesu bakorange Bwana sevive ila Yesu Video miao kave wana rota basi familia Miriam Mwengerero Mirika na mangana manga kwa nini Bwana amanana tugaba kwani ekyagera akarama kanaya alikorerwa kwanwa amanana no arenge tendo ruliba kama ana ya kwani ekara ruliba kama kana ya kwani ye sababu ya rengo Bwana anjirana na manganaya asa manganara mabe moche moikaranse morangeri chinguru chegoro nakia para Jeremia tanga ndangerie nanje ninkonyiranyerie ninko kaya mangana manana bisakane tota na kumanya
Jeremiah 33 verse 3. Bono kama nana tigala konye. Naende gende kama kiango akingelinga Miriamu Mirika otigile aedini asome chiyo. Kutama na moji gende. Ima tena aliande muharara maya moji. Ahi moji aro. Aliande na hana mwa kila jinko. Otola wakana nade wala otigile dini moji. Alawa hata jinko ni dini ya bali. Ona dini tete tete parati kende anyana ate abakende kende kanete mangana ila kanene ya mwili yake. Okole mengo wano kalale mena ki. Kalale manke. Kamana ande kuara ngitapu manganya ra okole mera. Bono tinara wote aba. Kama mama mino batigira se dini. Labuna batigira se dini amana na abakonye. Erinde ekera kurinde wotuwaye ngamanya twasije kurwe nseye mumerana na mama mero se kurokya banane ekero muntu ekuri kabuga tiri bagara akwana noyo moyo yani na mutakaga sababu moyo bawe kubwete kanane kinaiwa nchereni tiyo etere teri moyo tumurangalia manane mobori wa manane asegete na asegete tu awasete bono tuarere pichakora ganoro na kia kwa Isaya ya 18 watewa ninchua sende toka amberane mwana wanyami yabayo ilie nyimbo sajibu kaya waju unagasa bono irama ya betigama kwa sababu natari waju ekia ya marumo kuunga igara abachando mugimabwinu yensi ekia kwa romo liukio ya mako liukana isa to chikoba akizabiti uomo unorari daima ngana kuelia ngecho kiarara lakini ara somereke mungo geringa abande mbale yabo bale ndire buya abande bako bachualire lakini amakonda bocha baliko mayango na ayo ndire buya ekina kya makonda ara akora ara ko koreshere na na akora limo ngire kikara kinja makonda ko ngo ibo kama unorarire anda njira na ngorarire njira ndansi ara na arara katia bara ngiye ko tabanga so ukomere so kana nindu shi yoromo ko kuma maisao na amba ibere adjust Nita jiko tabanga mwensi mwa mwange. Ndena ale binyinga biarengo akake. Bona adjust. Chakoro gendo akaromo unata kole tiki. Ataigo namba iseto advance. Bona tabanda kurara na goto mwa na nakwa. Ande to kayongelibwa. Bona ndubya zara byaba iri ntoyo. Ntubona gendo ntoyo. Mistake gero atoso anapuro mistake pasaga charai. Asa mangana maya. Bona manane tigaba konye chinga kichi chumo kendu. Marangara niyo mangana ihoro mutiga mangana yenseye nayanda abatananire aya abatananire go ikarakarangeke omone nabakonye arwese muri terunda mabege ntekemo nuna nanyane taruto cha kombe wasa mairi bakumena ki abanda aba ndari ba Amerika bacha akiri bocha matanga nabo etoro bibiliyo tanganda ngenye nanjye ngwera haleluya omone nabakonye Kaino wana ayo maida kara mu janda ya chire kiro mundu na bawo kona munarengerere kiro mundu na bawo kona kuna iwete lakini linga nali ti omone na baremye naende muyariganye mumanye ngari tukeli mankorara more bona mamo mina arali elinde to chate to korera namma ya otore moyo akyo kara bara bande bakora toro la ponyo mino karoche na yo sese nubo wakate ki korache Ramana tigabara mie chinga kiyo chichomo kendo. No manana no ara monaime koruwana nagoika munara arare ase chinga kichi karara. Biblia tabanga no yote makware koba. Aso koira aso koira Amerika ase chinga kitari chance pe. Biblia tabanga matuko monto. Emetieni Kaka chimbebe chakorireki chabetuwe mwanya bantata libotani ona nabatura yakwanga muna bantu bati areko chakakora kente tete gosaro mbi ero chakogenda ya ndero chakomera gosenda iro byaro gosekende byaro chakora ya ayo mukomenye ngo bitena ya tabanga chimbebe chabetuwe mwanya bantata ipinyara bakoreki kakia kwa motako usubu Kenya oyo kibumungu esirimbi ya changa ya omepiro akoreki ariro nikikyarayo chimbebe omucheikire atare kunyara gotania Para nabasesenie ndio mwana sawa ntagerara